Assalamu alaikum, dear viewers, onora ken asó? Acá gorir onora bála asó buli. Aijja sebok mazé añára saiyum de, uggúa Englishor word ar uggúa Englishor phrase. E duníyare dola gorí di añára 10 phrase saiyum, ziín niki daily life or mazé estemal ó. Tóile hotá no baraiyóre cúru gorí, cúru goríbar agottú onora ekkán cúno mikká request óibo de ki hoisáile, onora video saiyóre bála lage otóba onorattú saiyóre zodi helpful óiye onoralla, onora video share goittó no fariban. Tóile sai añára, fottóm saiyum de añára money, ibáre likíbar cómot likí de money, foribar cómot añára ki hoiyé money. Money hoó de yián onora kiyór hoór, onora buzór, money mane óilde thiañ, MONEY, money, money mane óilde thiañ. Number 1, ek lombor mazé añára saiyum de, zeénna niki thiañ estemal goró otóba thiañ hósta goró, héen hoó, híbar phrase saiyum. Híbare English mazé ki hoó? Híbare English mazé hoó de spend money, SPEND, spend, MONEY, money. Spend mane óilde ki? Hósta gorón, money mane óilde thiañ. Endilla spend money mane thiañ hósta gorón. Number 2, dui lombor mazé añára saiyum de thiañ joma goró otóba thiañ dola goró. Héen hoó de híbar English mazé ki hoó? Híbar phrase hondilla héen saiyum. Híbar English mazé hoó de save money, SAVE, save, save mane óilde ki gorón? Joma gorón. Money mane óilde thiañ, MONEY, money mane óilde thiañ. Save money mane óilde yiántu ki? Thiañ dola gorón otóba thiañ joma gorón. Number 3, tin lombor mazé añára saiyum de, phrase hondilla saiyum hoilé thiañ udár lo. Héen hoó de híbar English mazé ki hoó? Híbar English mazé hoó de borrow money, borrow mane udár lon, money mane óilde thiañ. Endilla borrow money mane óilde thiañ udár lon. BORROW, borrow, MONEY, money. Borrow money mane óilde thiañ udár lon. Number 4, sair lombor mazé añára saiyum de, zeénna niki thiañ lo. Héen hoó híyanor English mazé ki hoó híyan saiyum, híyar phrase hondilla saiyum. Get money, GET, get, MONEY, money. Get money mane óilde thiañ lon, thiañ lon. Number 5, fañs lombor mazé zibá niki thiañ behazor hósta gorí fere, behazor luksan gorí fere, híbare English mazé ki hoó? Híbare English mazé hoó de waste money. Fañs lombor mazé waste money, WAST, waste, waste mane behazor, borbad di felon. MONEY, money, money mane óilde thiañ. Waste, waste money mane óilde thiañ borbad di felon, behazor hósta gorí felon. Akkó zakkó zahamora, honó zahamora hósta gorá no foré, zahamora hósta gorí felon, híbare ki hoó? Waste money. Number 6, só lombor mazé zibá niki thiañ do, thiañ de, héen hoó híbare English mazé ki hoó? Híbare English mazé hoó de give money, GIVE, give, give mane don, MONEY, money, give money. Híbar phrase óilde hondilla, give money, give money mane óilde ki? Thiañ don, thiañ don. Number 7, háñt lombor mazé saiyum de añára, zibá niki ki gorón, honó ekkán hamor mazé otóba honó ekkán factory, honó ekkán ham, honó ekkán códorir mazé ki gorón, thiañ aran lagon. Híbare English mazé ki hoó? Híbare English mazé hoó de invest money, IN, in, VEST, invest, invest mane lagon, aran lagon. MONEY, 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 money. Invest money, invest money mane óilde thiañ aran lagon. Honó ekkán códorir mazé ham goríbolla, honó ekkán factory mazé ham goríbolla, códori goríbolla, héndilla thiañ aran laga de, agottú híbare ki hoó? Invest money, invest money. Number 8, añctho lombor mazé añára saiyum de, zibá niki thiañ átot no tákon gorí, diri no tákon gorí ki gorón? Thiañ átot mazé diri no rakón, diri no tákon. Híbare English mazé ki hoó? Híbar phrase hondilla. Híbar English phrase óibo de raise money, RAISE, raise, MONEY, money. Raise money mane óilde thiañ átot mazé diri gorí no tákon. Íba ki óibo? Híbar phrase óibo de raise money. Number 9, no lombor mazé añára saiyum de, zibá niki thiañ hamon, thiañ hamon. Híbare English mazé ki hoó? Híbar phrase hondilla. Híbar English mazé phrase óibo hondilla, earn money, A, sorry, EARN, earn, earn mane hamon, MONEY, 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 money. Endilla earn money mane óilde thiañ hamon. Mesal, tui ekkán job gorór, otóba tui honikka sóori táikko, hé tui thiañ gún tui ki faiyó? Laza faiyó. Híbare ki hoó de? Earn money. Number 10, 10 lombor mazé añára saiyum de, zibá niki thiañ gún ki goró? Baró, baró, thiañ baró. Ek thiañttú dui thiañ, dui thiañttú fañs thiañ, fañs thiañttú 10 thiañ, endilla thiañ baró. Híbare English mazé ki hoó? Híbar phrase hondilla. Híbar phrase óibo de make money, MAKE, make, MONEY, money, make money. Make money óilde banon. Money mane thiañ, endilla make money, endilla dola gorí dile híbar phrase óibo de make money. Endilla make money mane óibo de thiañ ki gorón? Baron, thiañ ki gorón? Baron, endilla ki gorón? Thiañ hamon óidiya. Dóro tui ekkán mal kinnó, otóba ekkán duanor mazé tui ekkán sis kinnó, sis yián kinnó 5 thiañ di, bisót diya 10 thiañ di, 5 thiañttú ar 5 thiañ tui baráiya 10 thiañ. Íbare ki hoó? Make money. Íba ki gorón? Make money, nofa gorón. Añárar hotá óilde nofa gorón. Onora video saiyó de yíanolla bólire cúkuriya. Next video loi onora entezar tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.